ฮัลโหลเปล่าลงมาเดินบนนี้เหรอเดินบนนี้ยังเดินง่ายกว่าไหมลูกแมวเฮ้ยแมวนะกัดแมวเจอแมวชาร์จเป็นไงล่ะพลังจากแม่เมียวpretty bad, I think.
Oh. Alors, bacukkan bapak dia itu. Alors, ini support. Vai gua tubo. Cepat ya, oke? Dia gambar. Ya, gambar juga. Musiknya lah ya. Sedikit. Get her. Go get her. Go get her. Get her, Mama. Get her. Go on, get her. Get your baby. No? Come on, go get her. Get her. You gotta go back up and get her. You're stressed out. Tongue's all hanging out. Mama. Get your baby. Come on. Oh.
Número 7. Sucedió en Turquía, donde un gato intentó reanimar a su compañero felino. La escena conmovió a los vecinos de aquel lugar y llamaron a un veterinario. Afortunadamente, el gato se salvó y según el veterinario, el felino no hubiese podido salvarse sin los primeros auxilios que su compañero le brindó. Ay, cosita. Número 6. La cadena alimenticia es algo que es inevitable de controlar. En esta ocasión le tocó sufrir de esto a una mamá mono que le llevaba un poco de comida a su pequeña cría, cuando de pronto fue atacada por un leopardo. Vaya la sorpresa que se llevó este leopardo, ya que al momento de querer devorar su suculento almuerzo, se dio cuenta de que había matado a la madre de un pequeño mono. Número 5. Vemos claramente cómo un hombre está llevando consigo a dos pastores alemán, en lo que parece ser un supuesto altercado, cuando de pronto un pandillero ataca con botellas al dueño de los perros. Hasta tonto es el tipo, ¿a quién se le ocurre? Al ver esto, los perros no dudaron en ir al ataque de su agresor. Número 4. Los animales suelen ser bastante extraños. Se puede ver cómo un león parece atacar a un pequeño búfalo, cuando en realidad no es así. La cría parece estarle muy agradecida, tanto que apapacha al león, le hace cariñitos y toda la cosa, bien cariñoso el... Pero cuando de pronto los que están grabando se llevaron una pequeña sorpresa, ya que se puede ver a otro león queriendo atacar al pequeño búfalo. Número 3. Mucho se dice sobre que el perro es el mejor amigo del hombre. En esta ocasión no fue así. En este video se ve claramente cómo un gato salva la vida de un pequeño niño. Número 2. Estoy totalmente en desacuerdo con este tipo de entretenimiento y deja mucho que desear, pero no estamos hablando de lo que está pasando ahí, sino de lo que hizo este asombroso perro, que como Super Can salió al rescate de su dueño al ver que un animal de más de 1 tonelada lo estaba atacando. Es increíble cómo el perro mantiene un duro enfrentamiento con este animal. Ambos salieron con heridas menores. Número 1. Un grupo de monos se encontraba en una estación de tren cuando uno de ellos tuvo un brutal accidente. El mono se electrocutó con unos cables de corriente que estaban en aquel lugar. Vemos cómo el mono hace de todo para reanimar a su compañero. La verdad yo creo que ni un profesional lo hubiera hecho tan bien. Al cabo de unos minutos recobró el conocimiento.